channel. Jadi kali ini kita akan main Sakura School Simulator ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Silahkan menonton video sampai habis. Kali ini kita akan kita mau sekolah, tapi kita tinggal pilih nih aksesorisnya. Mungkin jadi deh, langsung aja kita cus. Kami sudah di sekolah. Dan sekarang saatnya kita ke sekolah. Pak Guru, oh itu dia. Tadi ada yang kelak loh guys. Nulis apa? Udahlah, kalian tunggu saja ini. Biar saya musiknya kecil. Nah, segini baru pas ya. Silahkan kalian menunggu pelajarannya. Apakah sudah beres? Tidak. Apakah sudah beres? Belum juga ya. Mungkin hari ini ya gitu. Merah. Enggak ada yang gini. Cuman mereka bertiga berjajaran warna merah. Ya Allah. Tuh.
Kita tunggu aja si ibu udah datang si ibunya. Nah itu dia. Sana Ida.